Уӕ райсом хорз нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ алыхуызон темӕтӕ ӕмӕ цымыдисаг уазджытӕ. Уымӕй уӕлдай ма уым ӕнхъӕлмӕ кӕсынц хъӕлдзӕг хабӕрттӕ дӕр. Ацы рӕстӕг арвитут махимӕ ӕмӕ уын ныхас дӕттын нӕ фӕфӕсмон кӕндзыстут. Уалдзӕг йӕ тӕмӕны бацыд ӕмӕ сылгоймӕгтӕ дӕр аивгӕнӕн куыстытӕм ӕнӕзивӕгӕй бавнӕлдтой. Нӕ бӕллицтӕн та ӕххуыс у косметолог. Йӕ къухӕндзӕвд цӕсгомыл бӕрӕг дары, уый куыд базила, афтӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ничи. Косметологы куысты бирӕ сусӕгдзинӕдтӕ ис. Ӕмӕ нын сӕ дохтыр йӕхӕдӕг куы нӕ раргом кӕна, уӕд ма чи? Абон нӕ фарстытӕн дзуапп чи ратдзӕн, уый та у Цыбырты Тамарӕ. Дӕ райсом хорз, Тамарӕ, бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Кӕй райсом, уый хорзӕх. Тынг ӕхсызгон нын у, ӕмӕ ацы райсом нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр цымыдисаг уыдзӕн, ныртӕккӕ демӕ цы ныхас кӕндзыстӕм, уый. Косметолог. О. Уырыссагау ӕй зонӕм, косметолог иронау нын зындӕр вӕййы, ома мӕнӕ сылгоймӕгтӕ сӕ цӕсгоммӕ куы базилынц, уый тыххӕй ма кӕд гӕнӕн ис, уӕд ма нӕ бӕлвырддӕр радзур. Ныртӕккӕ сылгоймӕгтӕ фылдӕр цавӕр бӕллицтимӕ, зӕгъӕм, афтӕ кӕнод, цы сӕ фӕнды аивын? Куы ӕрбацӕуынц дӕм дӕумӕ? Арӕхдӕр нӕм ӕрбацӕуынц карз сылгоймӕгтӕ. Фӕфӕнды сӕ сӕхимӕ базилын, цӕмӕй сӕ цӕсгом фӕрӕсугъддӕр уа, фӕногдӕр уа, сӕ ӕзтӕ фӕкъаддӕр кӕной, афтӕ дӕр сӕ арӕх фӕфӕнды. Мӕ мах уыимӕ кусӕм. Ӕрыгон сылгоймӕгтӕ дӕр нӕм арӕх ӕрбацӕуы, фӕлӕ уӕддӕр карз сылгоймӕгтӕ фылдӕр. Абон уый адыл бӕрӕгбон у косметологийы, стӕй косметологы бон, ӕмӕ дын арфӕ кӕнын уый тыххӕй дӕр. Ӕмӕ мӕ фӕнды базонын, Германы адӕм куы рбацӕуынц, уӕд афтӕ вӕййы, ӕмӕ йӕ ӕнӕниздзинадмӕ гӕсгӕ нӕй цыдӕр цӕсгомӕн аивӕн, зӕгъӕм. Уӕдӕ мах цы процедурӕтӕ кӕнӕм, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр ис сӕхи уагӕвӕрд, кӕцытимӕ ис. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ кӕцыдӕртӕ хорзмӕ пайда уыдзысты, кӕцыдӕртӕ та нӕ, ӕнӕ? О, ӕртӕккӕ рынчын чи ййафы, ахӕм адӕм бирӕ и. Стӕй мӕнӕ ӕмбаргӕ чи нӕ кӕны, мӕ зонгӕ чи нӕ кӕны, афтӕ дӕр арӕх вӕййы. Мӕнӕм куы рбацӕуынц, уӕд фыццаджыдӕр мах базонӕм, цы сӕ хъыгдары, цавӕр симптомтӕ сӕм и, ӕмӕ нӕ истӕуыл нӕ зӕрдӕ куы фӕхъынцыг вӕййы, уӕд сӕ арвитӕм обследованимӕ ӕндӕр дохтыртӕм. Бахатыр куыд зонын, афтӕмӕй фыццаджыдӕр уал Ерманы дохтырмӕ ма косметологмӕ уӕлдайдӕр куы рбацӕуа сылгоймаг, уӕд Ерманы зӕгъын цӕсгом дӕр куы фӕсыгъдӕг кӕнынц, нӕ, уӕддӕр фыццаджыдӕр уал хъуамӕ куыд зон, афтӕмӕй дерматологмӕ нӕ бацӕуой. Уӕдӕ, фӕлӕ сӕ Анализтӕ дӕм радтой, зӕгъгӕ, стӕй уӕд уыдонимӕ. Афӕдоров. Арӕх нӕ вӕййы афтӕ. Сӕ цӕсгом куы рафаса афтиддӕр, уӕд сӕ арвитӕм дерматологтӕм. Фӕлӕ мах косметологтӕ йеддӕмӕ ма дерматологтӕ дӕр стӕм, нӕхӕдӕг дӕр. Ӕмӕ кӕм, кӕмӕй фембарӕм, мӕ нӕхӕдӕг уыцы фаст сдзӕбӕх кӕндзыстӕм, уым бацархайӕм хъуыддагыл. Уыйадыл Ерманы райсомӕй сылгоймаг куы сысты, уӕд фыццаджыдӕр йӕхимӕ базилы, уӕдӕ куыннӕ уарзӕм Ерманы айдӕны раздӕр дӕхимӕ бакӕсын. Мӕ цӕмӕй райдайын хъӕуы, цӕмӕй, ома, цӕй кой кӕнын, хъуамӕ цӕмӕй райдайа сылгоймаг, ӕмӕ йӕ цӕсгом дӕр, стӕй азтӕ дӕр куыд цой, уымӕ гӕсгӕ хӕлгӕ дӕр ма кӕна, фӕлӕ хуыздӕрӕй хуыздӕрмӕ кӕна. Цы хъӕуы кӕн, зӕгъӕм, ӕнӕмӕнӕ процедурӕтӕ кӕй хонынц, уыдонӕй дӕр. Ӕртӕккӕ сылгоймӕгтӕ тынг дзӕбӕх зилынц сӕхимӕ. Мӕ сын амонын дӕр иу-иу хатт нал фӕхъӕуы, нӕ? Мӕ уый адӕймаджы зӕрдӕ уымӕй рухс кӕны, уый тынг хорз хабар у, фӕлӕ уӕддӕр ис йӕхи фӕтк, нӕ цӕсгоммӕ зилыны фӕтк. Ӕмӕ уый у ахӕм, райсомӕй куы сыстӕм, уӕд хъуамӕ нӕ цӕсгом ныхсӕм. Хсгӕ кӕнӕм уазал донӕй ӕмӕ ис уыцы хъуыддагӕн йӕхи средствӕтӕ. Уыцы средствӕтӕ мах равзарӕм цӕсгом цавӕр у, цы типмӕ Цавӕр хуызмӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? О, цӕсгом цавӕр хуызмӕ хауы, уыцы хуызмӕ гӕсгӕ мах бамбарын сын кӕнӕм, кӕцы хуызӕн цавӕр фӕтк и, уый. Нӕ? Афтӕ хуыздӕр зӕгъын. Ӕмӕ уазал донӕй мӕнӕ зӕгъыс райсомӕй нӕ? Уазал донӕй нӕ, уазал донӕй нӕ хъӕуы. Хъӕуы мӕнӕ нӕ уат цы температурӕйы, ахӕм температурӕйы, цӕмӕй дон уа нӕхи хсын. Стӕй дарддӕр нӕхи нӕ цӕсгом куы ныхсӕм, уӕд ӕй ӕй хъӕуы байсӕрдын кремӕй. Крем дӕр равзарӕм цӕсгомы хуызмӕ гӕсгӕ у. Цӕсгомы хуызмӕ гӕсгӕ равзарӕм крем. Ӕмӕ ныртӕккӕ куыд хъуыды кӕныс дӕхӕдӕг, Тамарӕ, мӕнӕ бирӕтӕ райдыдтой сӕ цӕсгом, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ бынтондӕр ивын. Зӕгъӕм, мӕнӕ куыд у, былтӕ дӕр райдыдтой кӕнын уыйадыл цӕстытӕ дӕр, цӕмӕй мӕ цӕсгом дӕр гыццыл фӕаивдӕр уа, фӕлӕ йын куы бакӕсай, уӕд ӕм, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ аипдзинӕдтӕ дӕр нӕ вӕййы. Фӕлӕ йӕ фӕфӕнды цӕмӕдӕр гӕсгӕ базилын. Йӕ хуыз аивын. О, йӕ хуыз аивын. Стӕй уыйадыл бонӕй-бонмӕ тынгдӕр фӕнды. Уый та цӕмӕ афтӕ уайы? Ер ӕз куыд дохтыр-косметолог нӕ мӕмӕ афтӕ кӕсы, мӕ сылгоймаг йӕхимӕ куы зила, уӕд уый кӕны уымӕн, цӕмӕй гыццыл кӕмдӕр йӕхи фӕхуыздӕр кӕна, йӕхи фӕрӕсугъддӕр кӕна, нӕ, стӕй арӕх кусын алыхуызӕн сылгоймӕгтимӕ. Ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон вӕййы уыдонимӕ кусын, мӕнӕ сӕ зӕрдӕ рӕсугъд кӕмӕн у. Арӕх афтӕ вӕййы, мӕ адӕймаг мӕнӕ йӕхи зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, мӕ йӕ фӕнды йӕхи ивын. Ӕмӕ уӕд бӕрц нал фӕзоны. Иу, дыккаг, ӕртыккаг процедурӕ, мӕ йын йӕхӕдӕг дӕр нал фӕзоны бӕрц, мӕ йын кӕмдӕр дохтыр дӕр ницы фӕзӕгъы. Ер ӕз сарӕх фӕзӕгъын. Мӕнӕ ам хъӕуы афтӕ, уым та уый уыцы процедурӕ нӕ бӕззы, уый тыххӕй ӕмӕ арӕхдӕр сылгоймаджы кӕмдӕр фӕхъӕуы арвитын психологмӕ. Ӕмӕ Мӕ куыд зӕгъдзынӕ йӕхицӕн? Вӕййы афтӕ мӕ рауайы, кӕмдӕр аныхас кӕнын, вӕййы, стӕй мӕнӕ куы йӕ бамбарын, сылгоймагӕн йӕ проблемӕ цӕй мидӕг и, нӕ, мӕ йын ӕй дзурын куы райдайын, уӕд йӕхӕдӕг дӕр басӕтты, вӕййы афтӕ ӕмӕ кӕугӕ дӕр скӕнынц, о, уый тыххӕй ӕмӕ уыдонимӕ хъуамӕ психолог куса. Куы ӕмбара йӕхӕдӕг адӕймаг хъуыддаг цӕй мидӕг и. Дохтыр дӕр ӕй хъуамӕ ӕмбара, кӕмӕн цы дзурын хъӕуы, кӕмӕн цы дзурӕн нӕй. О, ды Тамара, абон дӕ профессионалон бӕрӕгбон у, ӕмӕ дын уыйадыл иу хатт ма арфӕ кӕнын ӕмӕ дын лӕвар кӕнын музыкалон номер. Стыр бузныг сымахӕн дӕр, кӕй мӕ рбахуыдтат абон уӕ передачӕмӕ. Стӕй ӕз дӕр мӕхи номӕй зӕгъын абон арфӕйы ныхӕстӕ нӕ куысты чи кусы, уыцы дохтыртӕн се ппӕтӕн дӕр. Нӕ республикӕйы депутаттӕ рахастой уынаффӕ, цӕмӕй ныййарджытӕн бар уа сӕ сывӕллӕттӕн ирон мыггӕгтӕ дӕттын, ома ирон ӕвзаджы домӕнтӕм гӕсгӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Зӕгъӕм, мӕ мыггаг, Къутӕрты. Ныр ахӕм хуызы ма йӕ бон уыдзӕн фыссын бӕлвырдгӕнӕн гӕххӕтты дӕр. Бӕлвырддӕр та ацы темӕ раргом кӕндзӕн нӕ уазӕг историк, профессор Бзарты Руслан. Дӕ райсом хорз, Руслан. Райсом хорз. Бузныг, абон ӕм кӕй саккаг кодтай, уый тыххӕй тынг ӕхсызгон нын у. Мӕрдӕбон загътон нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр ирон мыггӕгты тыххӕй дзурдзыстӕм, ӕнӕ цы закъон рацыди, уый. Куыд зонын, афтӕмӕй мӕхӕдӕг уыцы закъон закъоныл рагӕй ныхас кӕнынц, уымӕн ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ фыццаг азыл нӕ дзурынц. Ма кӕд гӕнӕн ис, уӕд ма нӕ бӕлвырддӕр радзур, цӕй тыххӕй у, стӕй кӕд райдайдзӕн кусын? Кӕд адӕмы бафӕндӕуыд? Мӕнмӕ гӕсгӕ райдыдта. Райдыдта? Райдыдта кусы. Цалдӕр боны размӕ парламент райста, мӕнмӕ гӕсгӕ кусы. Мӕ сӕйраг нысан цӕй мидӕг у, Руслан? Тынг хуымӕтӕджы закъон у. Ӕрхъуыды кодтой адӕм сӕхӕдӕг. Ирон лӕг ма ӕгас у. Уый зӕгъын дӕр ӕмбӕлы мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ нӕм ӕхсӕнадон палатӕмӕ цыдысты адӕм. Тынг бирӕ нӕ уыдысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ уӕддӕр дзы разынди чидӕртӕ. Ирон фарнхӕссӕг адӕм нӕм цыдысты ӕмӕ фарстой. Йӕ зӕгъӕм, ноггуырд сывӕллон цӕуыннӕ хъуамӕ райса йӕ фыдӕлты ӕцӕг мыггаджы ном. Уырыссаг федералон закъонмӕ гӕсгӕ ноггуырд сывӕллонӕн дӕттынц кӕнӕ йӕ фыды мыггаг, кӕнӕ йӕ мады мыггаг. Паспорты куыд фыст у, ахӕм формӕ. Зӕгъӕм, йӕ фыд Иванов куы уа, йӕ мад та Петрова, уӕд хъуамӕ бафидауой йӕ ныййарджытӕ ӕмӕ уыцы дыууӕ мыггаджы номӕй равзарой иу. Сӕ сывӕллон уыдзӕни кӕнӕ Петров, кӕнӕ та Иванов. Суанг ма ӕрмӕст фыды ном нӕ, фӕлӕ мады ном дӕр хъуыды кӕны уыцы закъон. Фемӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ, уӕд уырыссаг стыр адӕмӕн, фӕлӕ ирон мыггӕгтӕ сты рагон, ирон мыггӕгтӕн ис сӕ рагон оригиналон формӕ. Уыцы формӕ формӕйы кӕрон ов, ев ӕмӕ ӕндӕр ахӕм нӕу, фӕлӕ у ти, т, алчидӕр ӕй зоны. Ирон ирон ныхас чи мбары, уый алчидӕр. Хетӕгкаты Къоста. Хетагов, Хетагуров нӕ, фӕлӕ Хетӕгкаты Къоста. Абайты Васо. Тугъанты Махарбег, зӕгъӕм. Ӕмӕ бӕргӕ хорз у. Ӕмӕ уӕд мӕ куы ркастыстӕм федералон закъонмӕ, уӕд значит, уым бӕрӕгӕй зыны, фыст дӕр дзы афтӕ, значит, кӕд уӕ ӕндӕр цыдӕртӕ уӕ фыдӕлты ӕгъдаумӕ гӕсгӕ фӕнды, уӕд уӕхи закъон райсут. Ӕмӕ иу фондз азы размӕ Бокоты Эльбрусимӕ ӕхсӕнадон палатӕйы ацы закъон кусынтӕ байдыдтам ӕмӕ ныр сырӕзти мӕ райста парламент. Хуымӕтӕджы закъон у цалдӕр йӕ дыдзи, цалдӕр пункты, цалдӕр ныхас, цалдӕр хъуыдиады. Закъонӕн йӕ мидис у йӕ фыццаг ӕмӕ йӕ сӕйрагдӕр хъуыдыйад у, значит, ирон лӕгӕн бар хъуамӕ уа йӕ ноггуырд сабийӕн йӕхи паспорты фыст чи у, ов-евыл чи ӕнцайы, значит, уыцы кӕронимӕ нӕ, фӕлӕ йӕ фыдӕлтӕ иронау, ӕрмӕст иронау чи дзырдта, ӕмӕ Хетӕгкаты Леуаны хӕдзар, значит, Къоста куы райгуырди, уӕд никӕй зӕрды уыди Хитагуров скӕнӕм, кӕнӕ ӕндӕр исты ахӕм нӕ. Хетӕгкаты лӕппу уыди, Хетӕгкаты Къоста хуынди, ӕмӕ йӕ ног Къоста райгуырди, зӕгъгӕ, уӕд уый дӕр хъуамӕ уа Хетӕгкатӕй. Хетагуровтӕй нӕ. Ӕндӕр дзы ницы. Ӕмӕ, значит, кӕд ныййарджыты бафӕнда, уӕд сын бар дӕттынц, значит, дӕ мыггаг дӕхи паспорты фыст ӕрцыди. Абаев, зӕгъӕм. Дӕ ноггуырд сабийӕн дӕ бон у йӕ фыццаг гӕххӕтты дӕр ныффыссын, значит, Абайты Абайти. Бӕргӕ хорз у ахӕм закъонтӕ кӕй ис, уый, фӕлӕ дӕхӕдӕг куыд загътай, афтӕмӕй 5 азы размӕ нӕ фыццаг фӕзынд мод уал. Фыццаг нӕ фӕзынд, фӕлӕ иу йӕ кой дзур, йӕ кой райдыдта нӕ, фӕлӕ мӕнӕ ацы къух фыссӕн сис райстон ӕмӕ значит, дыууӕ Эльбрусимӕ бавдӕлдыстӕм ӕмӕ йӕ ныффыстам. Ӕмод ӕнӕхъӕн 5 азмӕ афтӕ. Ӕмӕ 5 азы алыхуызон экспертиза, алыхуызон прокуратура антимонопольный комитеттӕ иууылдӕр уыцы уыцы ӕнчъехтӕ хъуамӕ рацӕуа. Уый у даргъ фӕндаг, алы закъон дӕр. Абон ӕрхъуыды кодтам, райсомӕй райстам, афтӕ нӕ фӕндонӕй нӕ вӕййы. Значит, уыцы 5 азы бахъуыди, значит, уыцы фӕндаг, уыцы санчъехтӕ скӕнынӕн. Значит, афтӕ ма бакӕсӕд афтӕ ма кӕсӕд палатӕйы дӕр, парламенты дӕр уайтагъддӕр иууылдӕр значит, йӕ сӕ зӕрдӕтӕм райстой ӕмӕ йыл сӕмдзӕгъд кодтой ӕмӕ йӕ бамбӕрстой, фыццаджыдӕр ӕй нӕ йӕ бамбӕрстой тагъд. Нырыккон адӕм ахӕмтӕ хорз нал ӕмбарынц. Иронау дӕр иутӕ зӕрӕмбар ахӕм фӕсивӕд кӕддӕр фарстон. Кусын куы райдыдтон, иу 20 азы размӕ, уӕд иу студенты бафарстон, дӕ мыггаг куыд у? Стӕй уӕд дыккаг кӕмӕй дӕ? Иронау афтӕ, кӕмӕй дӕ? Мыггагӕн фӕры кӕмӕй дӕ? Ӕмӕ загъта, зӕгъӕм, Цӕлыккатӕй. Стӕй вот ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ дыккаг фарста у, кӕй хӕрӕфырттӕ. Кӕй хӕрӕфырттӕ. Гъер зӕгъӕм, Тугъанты Махарбег уыди Санаты хӕрӕфырт. Абайты Уасо уыди Захаты хӕрӕфырт. Хетӕгкаты Къоста йӕхӕдӕг уыди Гуыбаты хӕрӕфырт. Фарстой сӕ иу. Лӕппу искӕй хӕдзармӕ ӕрбацыди, зӕгъгӕ, кӕнӕ искӕй чызг курынвӕнд кӕны, уӕд ӕй-иу йӕхи мыггагӕй фӕфарстой, стӕй кӕй хӕрӕфырт у. Значит, нал ӕмбарынц ныр. 22 азы размӕ ӕмбӕрстой, 20 азы ӕмбӕрстой нӕ фӕсивӕд, ныр ӕй иутӕ ӕмбарынц, сӕ фылдӕр та нал. Ӕмӕ уый сӕйраг аххосаг сӕ мидӕг ис? Аххосджынтӕ дӕр нӕ агурӕм. Аххосӕгты тыххӕй дӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, ницы пайда у дзурын. Цард ивы. Цыдӕр ногдзинӕдтӕ баивтой, ӕвӕццӕгӕн, ирон рагон митӕ. Ӕмӕ, чи зоны, ӕвзӕр нӕу, фӕлӕ мыггагон ном у культурӕйы бындуртӕй сӕ иу. Мыггагон ном хауы нӕ хуыздӕр бынтӕм. Значит, мыггагон ном куы фехӕла, уӕд уый фӕстӕ фехӕлы зондахаст. Ирон ном, ирон мыггаджы ном куы нал уа, ирон лӕджы паспорты фыст, йӕ гӕххӕтты фыст, уӕд уый фӕстӕ ферох кӕндзӕни йӕ фыдӕлты, стӕй уӕд уый фӕстӕ ферох кӕндзӕни ирон кӕй, уый дӕр. Емӕ ӕй кӕнӕд къах йӕ роны. Значит, фӕндараст фӕуӕд, кӕдӕм цӕуырдӕм. Чи баззайа, чи баззайа йӕ фыдӕлты ӕвзагыл цӕргӕйӕ, ирон фарн, ирон ӕвзаг, ирон ӕгъдау хӕссынхъом чи у, уыдоны кой хъуамӕ кӕнӕм мах. Уӕрӕседзаутӕ кӕнӕ амырыккдзаутӕ, значит, се ппӕтӕн сӕ цӕрӕнбон бирӕ, фӕндараст фӕуӕд, значит, Сӕ бар сӕхи, значит, да. Мӕ нӕртӕбон цӕй кой кодтай, зӕгъгӕ, ма ферох кодтой иуӕй-иутӕ. Уыйадыл мӕ ныртӕккӕ цы закъон райдыдта кусын, уый дӕр та дӕхӕдӕг куыд загътай, уымӕ гӕсгӕ сын баххуыс кӕндзӕн. Мӕнӕ уыцы уӕрӕседзаутӕн. Уӕрӕседзаутӕн ницыуал баххуыс кӕндзӕн. Ницыуал баххуыс кӕндзӕн, стӕй уыдоны кой кӕнын нӕ хъӕуы. Значит, уӕрӕседзау у, значит, драматикон, трагикон, куыд ӕй зӕгъӕм, персонаж. Персонаж дӕр ӕмбӕлы иронау зӕгъын. Значит, мӕ мӕ гӕсгӕ Елбыздыхъо худгӕ нӕ кодта, фӕлӕ кӕугӕ, кӕугӕ кодта. Уӕддӕр ма уыдысты, 100 азы размӕ дӕр уыдысты ахӕмтӕ, 100 азы фӕстӕ дӕр уыдзысты. Фӕлӕ йӕ адӕм хъуамӕ ӕмбарой, ирон лӕг Абоны царды мидӕг ирон лӕг у ӕрмӕстдӕр иронау йӕ мадмӕ, йӕ фыдмӕ, йӕ фыртмӕ, йе мбалмӕ чи сдзуры, тӕрхӕгӕй ирон чиныг чи райсы мӕ йӕ кӕсын чи райдайы, ирон прессӕ чи кӕсы, иронау чи фыссы, йе мбалмӕ фыстӕг, цыфӕнды фыстӕг куы уа, электрон уа, цы уа, ӕз гӕххӕттыл уарзын фыссын, зӕгъӕм, ӕмӕ мӕ сӕрмӕ никуы рхастон ӕз. Иронау чи мбары, иронау, ирон чи у, ӕцӕг ирон чи у, уымӕ фыстӕг ныффыссын англисагау мӕ бон у. Англисагау кӕнӕ уырыссагау кӕнӕ ӕндӕр исты ӕвзагыл. Мӕнмӕ гӕсгӕ сӕрмӕхӕссинаг нӕу. Ӕмӕ уыцы зӕрдӕмӕ кӕй асайд, мӕнӕ, дам, ӕртӕ сидты зон, ӕмӕ уымӕй, дам, сирон лӕг дӕн. Ӕртӕ сидты сомихаг дӕр ӕмӕ уырыссаг дӕр зонынц. Дзӕуджыхъӕу ӕртӕ боны чи фӕцарди, уый дӕр сыл сахуыр Уый дӕр сахуыр уыдзӕни, сахуыр ӕй кӕндзыстӕм мах. Фӕлӕ фыссынад фӕзынди ногӕй та кӕддӕр 1000 азы размӕ нӕм цы фыссынад уыди, уый алайнаг паддзахадимӕ фесӕфтимӕ. 300 азы фӕцардысты ирон адӕм ӕнӕфыссынадӕй. Сӕхи фыссынад сӕм нӕ уыди, фыстой араббагау, фыстой гуырдзиагау, фыстой бердзенагау, ахуыр дӕр, ахуырмӕ дӕр цыдысты, фӕлӕ сын сӕхи скъола нал уыди. Ӕртӕ, раст банымайӕм, о, ӕртӕ нӕ, 200 азы размӕ та фӕзынди ног фыссынад. Ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ чингуытӕ уадзын, чингуытӕ фыссын, чингуытӕ кӕсын куы райдыдта ирон лӕг, уӕдӕй фӕстӕмӕ уыцы хъуыддӕгтӕн уадзӕн нӕй, ӕмӕ ироныл нымад цӕуа хъуамӕ уыцы хъуыддӕгтӕ чи арӕхсы, ахӕм лӕг. Ӕрмӕст дзурынӕй нӕй англисаг, францаг, немыцаг, уырыссаг, якутаг дӕр нӕй. Значит, дӕхи чиныг кӕсын ӕмӕ дӕхи фыстӕг фыссын куы нӕ зонай, уӕд дӕуӕй ницы ирон ахӕм значит, ӕнцон ӕмӕ значит, бархийӕ значит, райсом кӕнӕ изӕры фӕндонӕй нӕу уыцы хъуыддаг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыйадыл интернеты дӕр кастӕн. Мӕнӕ ацы закъоны тыххӕй ӕрмӕджытӕ куы рацыдысты, уыйадыл сӕм ӕркастӕн, федтон сӕ ӕмӕ адӕм, дӕхӕдӕг куыд загътай, мӕнӕ уымӕй размӕ дӕр иуӕй-иутӕй нӕ бамбӕрстой, сӕ кой кӕнынц, уый. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, рӕстӕг куыд цӕуа ӕмӕ адӕм дӕр куыд фӕцалх уой ацы хъуыддагмӕ, афтӕ райдайдзысты. Хуыздӕр ӕмбарын иу кӕд раздӕхи. Мӕ йын цы мбарын хъӕуы? Цымыдӕ гӕсгӕ иуӕй-иутӕ. Дӕ бар хъахъхъӕд цӕуы. Бар дын и. Зынӕмбарӕн у. Бузныг, Руслан, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй тынг ӕхсызгон уыди нӕ фембӕлд. Сымахӕн бузныг. Ӕвӕдза, цас алыхуызон цымыдисаг нӕмттӕ ис, уыимӕ ахӕм алыхуызон нӕмттӕ сты алы адӕмыхаттмӕ дӕр. Уӕдӕ дзы ирон адӕммӕ дӕр куыннӕ уыдзӕн раджы фембӕлдтӕн цымыдисаг ӕрмӕджытыл, федтон номхыгъд. Уым уыдысты, кӕддӕр ирӕттӕ сӕ сывӕллӕттыл цавӕр нӕмттӕ ӕвӕрдтой, уыдон, Азаухан, Алимхан, Ладикъо, Джиор, Налхъуыттӕ, Алмахситт ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ныртӕккӕ та фылдӕр фехъусӕн ис ӕрмӕст ирон нӕмттӕ нӕ, фӕлӕ ма иннӕ ӕвзӕгтӕй ӕрбайсгӕ дӕр. Махӕн не сфӕлдыстадон къорды кусджытӕ бавдӕлдысты ӕмӕ ацы ӕрмӕджыты тыххӕй бацӕттӕ кодтой сюжет. Бакӕсӕм ма йӕм. Дзӕхаты Зӕлинӕйы чызджытӕм сӕ нӕмттӕй адӕмы астӕу куы фӕдзуры, уӕд ӕй афӕрсынц, кӕцон нӕмттӕ сын сты, уымӕй. Чызджытӕ Арван ӕмӕ Зира сӕ нӕмттыл ахуыр сты, ӕмӕ йӕ не мбарынц, адӕм цӕуыл бадис кӕнынц, уый. Мӕ сӕрыхицау мын арӕх дзырдта ирон зӕдты тыххӕй ӕмӕ дзы иу ном мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Загътон, мӕ чызгыл арвӕн сывӕрдзынӕн. Фӕлӕ мын УЗИ ӕдзух лӕппу дзырдтой, уымӕ гӕсгӕ ацы ном уал аиуварс кодтон ӕмӕ хъуыды кодтон, лӕппуйыл цы сӕвӕрдзынӕн. Бинонтӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты лӕппумӕ, фӕлӕ сын чызг райгуырдис. Зӕлинӕйы фӕндоны ныхмӕ нал ацыдысты ӕмӕ чызгыл сӕвӕрдтой ном Арван. Уӕдӕ дыккаг чызгыл та ном сӕвӕрдта фыд йӕхӕдӕг. Зира у Авджады хо. Ныййарджытӕм ныфс ис, ахӕм нӕмттӕ кӕй равзӕрстой сӕ сабитӕн, уымӕй сын сӕ цардвӕндагыл къаддӕр цӕлхдуртӕ кӕй уыдзӕн, уый. Мӕн уырны, адӕймагӕн йӕ ном йӕ цардвӕндагыл кӕй ахады, уый. Чызджытӕн ахӕм нӕмттӕ радтам, цӕмӕй сӕ хъахъхъӕной, тых сын дӕттой ӕмӕ сӕ цард рӕсугъд кӕй уа, уый тыххӕй. Нӕ фыдӕлтӕй нӕм баззад, адӕймагӕн йӕ ном йӕ хъысмӕт кӕй бӕрӕг кӕны. Ӕрхъуыды ма кӕнӕм, раздӕр цы нӕмттӕ ӕвӕрдтой: Хъуыдинӕ, Саукуыдз, Налхъуыдтӕ. Ацы нӕмтты сӕ рӕстӕджы арф мидисы вӕрд уыдис, ӕмӕ зӕгъын хъӕуы, ном-иу арӕх йӕ нысан сӕххӕст кодта. Цӕгӕраты Сослан хорз зоны, фӕндзай 100 азы размӕ ирон хъӕуты куыд ӕвзӕрстой нӕмттӕ, уый. Номӕвӕрӕны бӕрӕгбон-иу сарӕзтой, развӕлгъау-иу сыфыл рӕнхъӕй нӕмттӕ ныффыстой, афтӕмӕй. Дулатӕй Вано, зӕгъгӕ, зӕроллӕг ӕмӕ йын кӕсынц, кӕсынц, номӕвӕрдтой ӕмӕ йын дуне нӕмттӕ нымадтой, стӕй дӕр хӕццӕ сты. Испан, зӕгъгӕ, Испан, зӕгъгӕ, куы сдзырдтой, уӕд стоп, зӕгъгӕ, загъта. Испан, Испан, уый цуанон лӕг уыд ӕмӕ уый уӕлӕ-иу дзӕбидыртӕ ӕртардта хъӕумӕ. Черхъо, Хангуассӕ, Хъызылбег, Абады, Бимбас, Гаврил, Росе. Ахӕм нӕмттӕ ныртӕккӕйы рӕстӕджы нал фехъусдзынӕ. Дуг ивы, ивы адӕмӕн сӕ цардыуаг дӕр, ӕмӕ уыцы нӕмттӕ дӕр ивгъуыд ӕнусты баззадысты. Уыимӕ ирон адӕммӕ уӕддӕр кадджынӕй баззад номӕвӕрыны фӕтк. Номӕвӕрӕг бинонтӕм тынг кадджын вӕййы. Мӕнӕ махӕн йӕ еунӕг чызгӕн номвӕрӕг рауади. Ну, нӕма райгуырд, афтӕмӕй ӕз уже ном ӕз ӕвӕрдзынӕн, зӕгъгӕ, Тамерлан, зӕгъгӕ, мӕ забратӕй. Мӕ чызг рауади, фӕлӕ мадам мӕ ном нал ивын. Еуӕдӕй ермӕмӕ та фӕзындис, уӕд та йӕ 1000 сомы сисы. Мӕнӕ йӕ куы амӕлон, уӕд афтӕ ма хъуыды кӕнай, мӕ номвӕрӕгӕй ницы зоныс, зӕгъгӕ. Ныртӕккӕ бирӕтӕ се ргом здахын райдыдтой ирон культурӕмӕ. Ныййарджыты фӕнды, цӕмӕй сӕ сывӕллӕттӕ ирондзинадыл сынувыд уой, ӕмӕ та афтӕмӕй ӕвваст парахат кӕнын райдыдтой, кӕддӕр цы нӕмттӕ ферох сты, уыдон. Саулаты Дзерассӕ, Козаты Зауыр, Айларты Аслан, национ телекомпани «Осетия, Ирыстон». Бузныг, абон махимӕ кӕй уыдыстут, уый тыххӕй. Мӕ зӕрдӕ дарын, уӕ рӕстӕг пайдаимӕ кӕй арвыстат, уый. Нӕ ног фембӕлдмӕ.